üks, start! Kilomeetreid tantsime siis täna 15 minutit hiljem. Nii lühikese distantsi sõitjatele veel kord tuletan meelde, et täna pikal distantsil sõitjad saavad oma estafeti ajad esimese ringi põhjal ja võivad ka piirduda ühe ringiga, aga loomulikult julgustame minema ka teisele ringile, sest tundub, et siiski need algsed kahtused, et rada väga-väga hull on teiseks ringiks võib-olla. Õnneks ei ole paika pidanud, et siin osad suusatajad on öelnud, et tegelikult kannatab sõita küll ja